Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Endang baka selama peninga penatai aku. Merindang kita, becherita kita nyadi kitai bela nemu ba panggau pengingat tu dua iti cherita ke datai ke aku ditu iya nya cherita endang diberi unggal aku Juni Gani nyadi ukai ketegal aku nangun angguh ke iya ngelaun ke iya ngenatai ke cherita ngagai kita. Laban aku ka macha iya ambih dulu ulih dibacha aku dalam siti tusun ke enda ti iya ulih nya baru aku ngenatai ke iya takut ke mekang mekang deh. Nyadi tu kira ulih meh dek kenatai ka aku ba siti tusun aku berengkah merindang kita ngena cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke-13. Nyadi tusun ke-12 peninga cherita tu dileka ka aku naka Nanta iya ke udah besetuju nganyung temuku tali ngagai semua rumah ke besemak enggau sida iya dia bayak ka ulu tauka rilek kenu ko cherita bepadah laban ke ka ngelai tauka nerangka menyadi tedung nya ke belaki. Nyadi depadah ke magang orang ke sama sepemakai tauka segulai ngayau mulau enggau sida ke ngelama tu. Nya pagi siti kenu ko cherita dia sida ke bepadah lalu nurun ngayuh temuku tali ngagai bala ke bukai. Lalu pia mega bala orang lelaki ke tinggal dia mayuh pengawa bukai ka dintu bisi nya bepanduk ke pulut lalu kena begaga ke tuak kenu ko cherita bisi meh sida nya dia begaga ke tanyu iya ke nyau enda tentu manah. Macham pengawa au ruai pemanggai enti bisi enda entu tegap tau ke udah lama laban mayuh enda ga orang ke ngena purang maya nya. Iya ba pemanggai au mayuh ngena purang lingkau nadai ngena purang semut tang utai ke udah lama endang patut ditukar magang laban sekali tu mayuh. Orang ke dipadah datai ngagai sida kia, iya ukai baka sida ke nurun ngayau. Enti sida ke nurun ngayau, orang ke datai kia endang sigi bala pengayau aja. Nyadi sekali tu, orang ke dipadah endang tuai biak laki indu mit tuai dipadah ke magang enggau ngintu pengerami menyadi tedung ke belaki. Kenu ko, nya kebuah utai enda tau enda disediaka chukup. Nyadi pia mega bisi bala sida ke bukai nurun begiga. Mayuh pechah sida tu tadi deh. Ngambika bisi utai ke dempa maya kena maya pengerami tu ila. Bisi nya nurun ke babas, bisi ga kedua iya nurun begiga ke ai. Enda sama pejalai deh. Nya nyadi nurun meh sida iya laban udah dibagi magang-magang tubuh. Kenu ko cherita. Nyadi tedung enggau raja-raja berani ke bukai nganu sabung meh. Enda enggau begiga ke tanah tauka ke ai. Laban tubuh udah chukup udah genap dibagi tedung tu tadi. Kenu ko nya, nyadi orang ke dasuh sida iya begiga ke babas guntul enggau. Apai Limau dasuh iya nyadi ketuai bala iya ke begiga ke babas. Nyadi Mangan enggau Baung kenu ko cherita ngulu ke orang nyadi ketuai begiga ke ikan sebelah sungai. Sida tedung tu derumah laban mayuh enda ga utai ka digaga utai ka dikemata ke maya sida ke sebedau ngintu pengerami tu. Nyadi bala sida tedung laban ke tinggal di rumah enggau orang bepanduk ke pulut dedai ba pendai sida iya. Mayuh sida tu enggau raja berani ke bukai. Kenu ko cherita. Macham main, macham utai dibantai ke engka kena sida iya belajar dulu kini tu. Betabuh sida iya. Iya endang sigi orang bepanduk ke utai kena begawai kelia tauka kena berami beketu endang sigi bisi betabuh. Ngak maya ke bepanduk ke utai kai kenu ko cherita nya. Nyadi bisi sida nya betundi ngajar sida nya bebuti meh betundi enggau pangan diri ngambi ke nemu lebuh maya ke begulai enggau bala bukai ke dudi hari pegila lusa. Pia deh ko utai ke dipadah ngagai sida ke rebak-rebak baru. Nyadi te enda mukai-mukai benung sida iya ke chapuh ba tengah laman dia tadi. Dia tak pansut babi kampung nadai enda ngemesai nya. Kenu ko amat muntang utai tu te dua iko rusa. Pan dua iko nyadi pelanduk pia ga dua iko lalu disumpit tedung kenu ko nya sumpit seduai iya engkiung peda udah utai nya lalu rebah nya muntang nal ngulih ke utai maya nya kenu ko cherita nyadi nyau nambah pengawa sida ke bepanduk pulut. Ba pendai nya tadi laban ke nyau bulih mayuh endar jelu. Kira jelu dia tedung lalu ngemai sida iya bebagi baru tubuh. Iya ke nyaga pulut, nyaga pulut. Iya ke bintu ke jelu, bintu ke jelu. Kenu ko cherita nama deh tudang kiyung lalu nangkup. Ngintu babi nya. Besai babi nya lalu ditunung kiung tubuh udah nadai mayuh laban enggau mih begiga kin kitu pia nyu begintu ke pulut bepanduk ke pulut dia. Kenu ko cherita udah babi nya tembu ditunu tudah engkiung, engkiung lalu meruti perut babi nya tadi. Nyadi maya iya ke meruti perut babi, dia Engkiung lalu tepeda ka sigi batu umbas iya pemesai temu iya ba empedu babi nya. Nyadi batu nya lalu diambi Engkiung simpan Engkiung. Nya tak lebuh Engkiung ke udah nyimpan batu nya kenu ko cherita peda. Ari lalu balik petang lalu beguntung meletup guntung tengah hari raya. Guntung ke meletup ke nya tadi mua hari pan nyau mayuh dipeda nemu nya mua hari nemu nya nama tang laban ke nyau petang mua hari meh nya kenu ko sida iya. Sekali malik sida iya ke langit dia sida bisi meda. Orang dua iko terebai ari atas sida iya ngena daun lima limi. Nyadi udah sida iya malik kin tedung merening ngagai dua iko nya iya lalu tuchum meda orang nya tadi. Kenu ko nyadi terengkah meh dua iko iya ke terebai ngena. Daun lima limbi nya dia kenu ko cherita. Nya. Nyadi orang ke endang sigi serebak enggau Dayang Inya nya suba lalu merap Dayang Inya. Dayang Inya enggau Nital iya ke datai nya tadi. Sida pun lalu nyabak beberap enggau pangan diri lama ke enda betemu. Nya. Laban tu pengerami anak iya enggai nyadi enda datai ga iya ngabas nya kia. Nyadi Nital lalu. Nuju tedung bejalai kenu ko. Nyadi datai nital ba tedung iya lalu bejako, Eh angat. Beketu ko. Kami nuai indai dek ke datai kitu. Laban enggai meda kita ke ngintu utai kediri nemu meh kendua iya. Utai nya alah intu kita. Tang ka enda datai kitu enggai nyadi ga laban menyadi dek ga anak kami nuai indai dek. Iya ke ka disabung jadi melaki bini nya. Nya kebuah kami dua enggai enda datai kitu ngambi ke bela besaup bela bepeda maya ke ngintu utai beketu. Pia deko tedung bejako enggau ukai tedung ko nital bejako enggau tedung maya nya kenu ko. Nyadi enti udah datur menyadi de nya ke jadi enggau engkiung pia mega menyadi de dayang meh jadi enggau guntul udah ada anak iya ila ke benama Rumpang nya baru ke endur indai de mulai kediri ke Panggau seagi agi empai beranak kam dua iya enda pulai ke Panggau agi enggau kita ditu. Pia deka nital bejako enggau Tedung. Au ninga munyi nya tadi gaga meh Tedung. Haa ukai nya selalu ke begulai enggau apai enggau indai baka nya laban dua iko nya nyau udah dambi sida keling pulai ke Panggau nyau jarang-jarang ke betemu enggau nya. Tu lebuh maya pengawa ke beketu sida ke betemu. Haa nyadi udah nya kenu ko cherita nital lalu nguyang ngagai engkiung. Nyadi angat batu ba temu dek ke ba empedu babi nya. Simpan dek manah. Nya meh batu kena dek ngayau mulau ke dudi hari pegila lusa. Enti dek ngena batu nya angat kayau dek sigi enda rumau pia dek ko nital. Bejako enggau engkiung. Nyadi udah utai ke dipadahka ngagai tedung disebut ngagai engkiung dedai sida ari penyau umas iya sida iya pen bela mulai kediri ke rumah. Nyadi datai di rumah endang baka ke ngelama tu laban sida ke laki endang. Sigi duduk deruai. Kenu ko nya. Nyadi duduk deruai meh tedung enggau nital tu tadi. Nya nama deh empai entu bangat lama. Nital enggau tedung ke duduk deruai. Dinga Dayang inya tak ngangau ke seduai tama ke bilik. Nama utai dipadah ke. Indai tu pia deka tedung baru duduk tua baru ka berandau nyau deka ngau ke iya tama ke bilik. Nyadi seduai perlu angkat laban kena nemu nama utai ka dipadah nadai entu ka betangguh sida tu. Kenu ko datai seduai iya de bilik. Peda seduai iya Dayang Inya nu nekan lika ke ka beranak eh lika ke ka beranak nya bini Tedung deh. Nyadi malik seduai iya ke tisi ngagai lika ke gali garing-garing ke ka beranak dia. Dia seduai temeda ke siko remaung lalu siko ular tedung. Kenu ko cherita ngimbai tedung bulan deh ngimbai lika ke gali ngetat kediri ka beranak nya tadi. Nyo kira sebatang insap udah nya tadi. Lika lalu beranak ngadaka anak lelaki. Nyadi tampin anak nya manah endar, besai iya ga sigat sereta manah dipeda. Maya nya dia Nital lalu ngambi uchok iya nya. Kenu ko cherita iya lalu. meri nama uchu iya nya Rumpang. Udah nya Nital meri uchu nya nama Rumpang dinga tak negung Remaung. Udah Nital nyebut nama iya nya Rumpang tadi. Nyadi penyelai utai ke nyadi maya nya kenu ko cherita. Udah Lika nya ke beranak, nama nembiak nya endang sigi nitih utai ke dipadahka Nital iya nya Rumpang. Nyadi tak semalam-malam nya meh sida iya duduk dia beratika utai ke nyadi. Tang sekali angka bisi ilap mimit mata ari nyau tawas. Lebuh maya ari ke tawas kenu ko cherita dia utai ke nyadi remaung enggau tedung bulan iya ke bisi dipeda sida iya ngimbai lika ka beranak nya tadi. Nadai agi. Tang utai ke nyadi gagung kulit remaung. Iya ke bisi dipeda sida iya semak lika nya tadi. Nyadi sumpit siti, ilang siti, terabai siti. Nya, nya utai ke bisi dia. Remaung enggau tedung bulan nadai agi. Pama tu, pama iya baka nya kenu ko. Nya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita nadai tentu betangguh tudah. Nital tu laban endang sigi pengawa iya. Nital pelalu bedara ke semua utai ke nyadi lebuh maya lika ke beranak nya tadi ngena piring turun tujuh. Nyadi piring nya dibiau iya ngena manuk labang iya ke baru berangkat lanjau kenu ko. Nyadi udah nya dipiring ke semua kenu ko cherita, malam nya tinduk meh sida iya baka ke ngelama tu. Nyadi lebuh maya ke tinduk dia tedung lalu bemimpi betemu enggau orang laki ke siga sereta kering gamal. Ka ke kering gari. Tedung pendiau tubuh rangkal ka besai tang bulu depeda Tedung. Nyadi orang nya lalu bejaku enggau iya, Neh Tedung. Pia deka orang nya tak mangeh pendiau jaku orang nya deh maya ke ngenataika jaku lain deh. Nya. Dik ke meda gagung kulit remaung sumpit terabai enggau ilang. Iya ke dipeda de nya, nya enggai ke dek enda nemu. Utai nya diberi aku ngagai rumpang magang-magang. Nya meh utai ke dikena iya ngayau mulau dudi hari ila. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau tedung dalam mimpi. Nyadi beketo tedung ngambi ke deh enda kiruh betanya sapa aku, aku nyamai madah kediri ngagai dek diatu. Nyadi aku tu tedung iya ke dikangau ke orang Bujang Lembau. Nyadi aku tu meh iya ke nyaga menua si enda jauh ari sida indai dek Dayang Inya ba bukit ngibun Bukit Kelibong. Pia deh ko orang nya tadi nya nyadi meda baka nya apu tu meh pendiau Bujang Lembau. Pia deh ko. Ati Tedung laban Tedung tu empai kala meda Bujang Lemau nyadi sekali nya iya menyuh madah kediri nya baru Tedung nemu amat pama sida tu nyau ari apai sampai ke uchu ditulung utai ke changka utai ke bisa baka nya deh utai ke berani kering. Nyadi tu. Nyu anak Teduong ga iya ke benama Rumpang ditulung orang nya. Nyadi diatu Teduong utai nya simpan deh manah-manah semadi meh Rumpang nya udah tau enggau ngayau enggau mulau baru deh meri ngagai iya ila. Nyadi ingat ke deh. Rumpang tu ka beberita, ka benama nyadi pematak kayau iya nya nganti dek. Lebuh maya dek kenyau enda dapat agi ila. Pia dek ko Bujang Lembau nya bejaku enggau Tedung kenu ko. Nyadi udah nya tadi kenu ko cherita. Dia Tedung lalu Dani Apu. Amat pama meh. Anak aku tu ila enti pia deh. Enda lebu meh. Aku tu beranak ke anak lelaki enti beketu. Endang sigi bepurih kering tegal berani nyadika pematak kayau betampung kami tu ari apai suba. Pia deka Tedung bejako kediri. Tai iya enda nyebut ngagai orang. Nyadi udah nya kenu ko Tedung lalu ka ninduk kediri. Tang bendar mia mejam keleka mata enggai nyadi tinduk kelalu gaga ingat ke mimpi iya ke nyadi ba iya nya tadi. Nyadi meda mata nyenggai tinduk manuk nyau engkukuk. Nama deh tapansut mia keruai duduk ba pedilang bekindu sekali din. Iya ga dipejam ke mata enggai nyadi. Nyadi meda tedung ke nyau bekindu deruai. Sida ga bela ngemata kelika ke beranak din. Malam nya tadi malik dani nitar deh nitar enggai ke salah sebut munyi ko. Kayu manis. Nitar. Kenu ko cherita, nadai meda tedung nunga bini ke beranak. Malik keruai peda bisi deruai din. Tedung tadi bekinu ba pedilang. Dia menitar lalu mansut kediri. Keruai nitih ke anak iya. Seduai iya sama duduk deruai. Kenu ko cherita. Nya macham randau ke dikerandau ke seduai mapai nya ba ruai dia. Nyadi benung manah enda randau seduai tu tadi. Dia Dayang Mah lalu ngangau makai pagi nya. Nama deh tama ke bilik baru seduai nampung randau nya baru makai din berandau ke nital nitar. Seduai tedung nya tadi kenu ko. Nyadi udah seduai ke makai enda puas nya agi ka berandau pansut keruai baru. Kenu ko cherita maya seduai ke pansut keruai. Angka dulu ga ditu nadai berati ke utai nya apai tedung tadi. Tak malik iya ngagai pemanggai. Ukai tak semina atas pedilang aja. Nya. Tak enda chukup pemangai sida nya endur tedung ngantung antu pala, ngantung bengkung antu pala iya ke ulih iya deh. Dia nitar lalu ngilik kepala. Kenu ko amat pama dek tu angat. Pama ga aku suba ka amat nurun ngayau enda sampai beketo. De pelaba ke anak de nya ila angka ta pama agi iya. Laban ati nembiak endang sigi jauh manchar ari kitai tu. Pia deh ko Nitar bejako enggau Tedong. Kenu ko cherita nya ukai nama baka nya enggai ke salah sebut munyi ko kayu manis. Iya semina kumin ngumpelin aja iya kayu manis tu. Nyadi udah nya kenu ko cherita Nitar lalu nampung jako iya baru. Amat munuh mede tu angat. Baka ipuh. Pia deh ku iya. Amat enda lebu medi tu suba ke berantu. Iya ke betapa ba batu dalam lubang dipanggau din. Tu gaya utai ulih dek. Chukup nadai endur enselit ke jari pengerapit antu pala ke disangking ke dek nya. Pia deh ko Nitar bejako enggau Tedung maya nya. Nyo nama deh nyau besai-sebesai letup seduai mapai nya berandau ari bukai tu tampung agi berandau sebedau apai enggau indai iya mulai kediri ke Panggau laban janji iya suba enti Lika udah beranak ngadaka anak lelaki ke benama Rumpang nya baru seduai apai enggau indai pulai ke Panggau. Nyadi randau seduai nyau besai kenu ko cherita tak ninga meh sida baung sida unggang iya ke baru pulai begiga. Bulih mak sida nya begiga ti enda tusi kitai depansa aja. Sida pan lalu mansang enggau dua iko nya ke berandau ba ruai dia laban benung manah deh randau dua iko nya dinga sida iya. Nyadi pia mega bala sida jenang kenu ko cherita iya ke enggau begiga entadi udah datai lalu mansut kediri ke ruai. Datai ba ruai iya lalu tepeda ke Nital. Beladak iya nuju Nital. Lama-lama iya enda betemu Nital tu. Kenu ko cherita, iya pelalu merap Nitar udah nya. Kenu ko nya, laban ke lama enda betemu nyengau sabak-sabak, iya merap Nitar nya tadi. Nyadi, sida ke datai dia laban ke enda nemu lika ke baru udah beranak. Betul enda tak bisi ninga munyi nyawa anak mit nyabak di bilik. Enggai enda minta temu orang meh nya. Ati enda pia enda patut nyabak maya nya. Nyadi iya pan lalu nanya, Apuh. Sapa ke ngempu anak mit ke nyabak di bilik nya dia dek dia tedung? Pia dek ko Jenang nanya tedung tadi. Ih. Anak aku meh nya. Iya ke baru ada malam tadi. Pia dek ko Tedung. Nyo ninga. Tedung tak madah ke nya anak iya ke baru ada malam tadi. Dia Jenang lalu tama ke bilik. Tama iya ke bilik kenu ko cherita. Gaga amat meda anak mit. Iya pelalu ngambi anak mit nya laban ke angka sigi nemu megai anak mit kini. Aki kita jenang tu suba lalu bai pansut ke ruai kenu ko nya laban ke kelalu gaga. Nyadi tak empai entu bangat lama jenang tu udah ngayam rumpang deruai dia kenu ko cherita dia meh menantu iya bini Janau. Lalu pansut keruai ngangau ke entua iya makai pagi nya. Kenu ko cherita, merening iya keruai sida tedung peda entua iya agi mangko rumpang nya. Nama deh. Nyadi bini Janau tu suba meda entua iya ke agi. Kiruh enda bepangko ke rumpang, dikangau ke makai bekenya, iya pan lalu tebelenga. Meda entua iya ke bekenya, duk mansang kiya tadi, iya pan sama gaga ke anak lika enggau tedung nya tadi ga. Rumpang kenu ko cherita. Nyadi Janau ke dibilik din nganti bini iya ke madah ke apai makai. Nyau enda alah tan ti iya perlu makai kediri dibilik din tadi. Ya. Enda alah enti. Lama enda siko nyau lekat deh. Dasuh orang bepadah makai nyau lekat. Nyadi iya lekat dia. Jam kitai pelekat ga naka tu. Chukup meh nya setengah jam. Nyadi peninga au cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke 13 leka ke aku ditu au. Nyadi tusun ke 14 aku nganti Unggal Juni Gani ngirum baru ila laban iya ke dibacha aku ba. Ditusi aku tu tusun ke 13. Tang iya ke diberi iya udah dibacha aku datai ngagai tusun ke 19. Nyadi arap ke unggal tu aaa semampai ngirum ke tampung cherita tu ngagai aku ngambi kitai enda putus. Nyadi nyau jauh tu 13 enggau 19 enggai ke nadai dedinga kitai baru au. Nyadi iya ke udah dikirumka ditu naka tusun ke 20. Aku takut ke nya enda chukup detusi aku deh. Nya kebuah aku ngelalau ba channel tu sebedau aku ke nampung iya. Nyadi taja pia aku meri besai terima kasih kelebih agi ngagai unggal Juni Gani ke enda nemu badu enda lejuk bekirumka cherita ngagai aku. Nyadi pia mega. Sukung bala kita ke bisi duduk deruai dia, aku pen berasai gaga meda sukung kita lalu meri terima kasih mega ngagai semua kita iya ke udah nyukung channel aku tu au. Nyadi arap ke kitai sama bela teperindang taja petu ensera nyadi aku setuju enda enggau penemu bala kitai ke bisi ditu laban mayuh agi. Kitai ke ditu endang amat rindu ninga ke cherita nyadi taja pan kurang rindu ninga ke ensera tang sida iya nadai mayuh macham komen baka uhh unggal kayu manis. Iya ngena nama kayu manis macham komen ne ari suba tu nyuka baka meru machui suba tu. Komen iya dibacha aku endang sigi nadai manah tai iya enda nemu madah ni utai ke manah ni utai ke patut gi dikena tauka dikenatai. Nyadi aku bisi nanya iya enti iya nemu asuh ku ngaga channel kediri empu anang ngomplain aja tau peda kita nama ku iya kayu manis tang ba channel aku ke besai nyin. Bisi hide aku iya keluar ka aku ari channel nyadi agi bisi ba siti channel awak ke ninga jako aku tu. Ha nyadi orang ke bekenya ka ngachau nyadi enti kitai enggai ninga anang ninga aja mayuh channel bukai nyadi kasih ke orang ka ninga au nya aja ari aku.